Dwi wedi croesi'r bont yma i Gaernarfon i'r llysoedd Barn. Dim yn rhy anodd i fi ddod yma, mae gennau gar rhyw hanner awr o siwrna oddi yma o Langefni, ond wedi bod yma ydw i drafod efo cyfreithwyr sy'n bryderus iawn am y ffaith mae dyma y ganolfan llysoedd ar gyfer pobl, nid yn unig Ynys Môn i gyd, ond mor bell lawr a De Gwynedd hefyd. A'r broblem ydy wrth i llysoedd fod wedi cau, llysoedd Llangefni yng Nghaergybi, mae pawb yn gorfod dod i fan hyn, a nid hawdd ydy dod i fan hyn. Ac oherwydd yr anhawster oedd yma, mae pobl dan anfantais o fewn y system droseddol. Da ni'n gwybod bod yna broblemau efo'r system droseddol yng Nghymru fel y gyma hi, efo canran pobl sy'n cael eu carcharu yng Nghymru yn llawer uwch nag yng ngweddill Prydain. Mae yna rhywbeth o'i le, a dwi'n reit siŵr bod y ffaith bod cyfiawnder ddim yn rhywbeth sy'n cael ei wynyddu'n lleol erbyn hyn yn rhan fawr o'r broblem. Felly mae rhaid ni ddatrys hyn. Dwi'n gwybod mai datganoli cyfiawnder ydy rhan fawr o'r ateb, ond mae rhaid i ni gofio na dydy gofyn i bobl heb geir fod yma ar gyfer mechnïaeth sy'n digwydd am 8:45 yn y bore, jyst ddim yn ymarferol. A mae pobl, fel dwi'n deud, dan anfantais o ran i gallu nhw i edrych ar ôl i hunain o fewn y system gyfiawnder. Mae hyn ar ben, wrth gwrs, toriadau i gymorth cyfreithiol. Mae llyfnder wedi ymosod ar gyfiawnder, a rhywsyd mae rhaid cael ateb i hyn. Fel dwi'n deud, datganoli cyfiawnder, gadael i ni yng Nghymru benderfynu sydd i redeg yn system gyfiawnder, ond dydy hyn ddim yn dderbyniol. Nôl i'r car a fi rwan i Sir Fôn. Ydy rhywun sy'n dod yma heb gar, gorfod dibynnu ar drafnidiaeth gyhoeddus sy'n gyllid yn cael ei dorri drwy'r amser. Mae hon yn siwrna anodd. Nid hyn ydy'r math o system gyfiawnder da ni angen yng Nghymru.